Республикала каргиҙәр операцияһы башланды. Дәүләт техник күҙәтеү инспекцияһы белгестәре ошондай транспорт төрөнөң төҙөклөгөн, файдаланыу ваҡытын һәм хужаларҙың таныҡлығын тикшерәсәк. Тулыраҡ беҙҙең артабанғы яҙмала. Юлһыҙ ерҙән йөрөүсе техника, бигерәк тә һунарға йөрөү, ял итеү, йырын, ябай техника үтә алмаған урындарҙы үтеү өсөн уңайлы транспорт төрө. Һуңғы йылдарҙа районда ла кешеләр араһында ошо техникаға өҫтөнлөк бирелә. Ләкин ҡаргиҙәрҙәр, мотосаналарҙа йөрөү өсөн тракторсы йәки А1 таныҡлығы кәрәк. Бөгөнгө көндә үҙйөрөшлө ҡарҙа килә торған машиналарға беҙ экзамен үткәреп атабыҙ инде. Имтиханда бөгөнгө көндә 8 кеше ҡатнаша. Ул йыл аҙағында уҡып сыҡҡайнылар. Яңы йылдан һуң имтихан тапшырырға рөхсәт иттек. Әлеге ваҡытта тағын уҡырға яҙылған кешеләр бар. Уларҙың трактор пристарҙың удостоверение булмайынса инде улар ошо машиналарда йөрөй алмайлар. Был машина үҙйөрөшлө техника үҙенә күрә бик ҡурҡыныс инде йөрөүе. Уның обязательно бөтә ҡағиҙәләрен белер кәрәк. Шуның арҡаһында беҙ уларҙы уҡытып сығарабыҙ. Ҡаргиҙәр операция барышында транспорт менән ҡулланғанда хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен дөрөҫ үтәү, уларҙы теркәү, шулай уҡ мототранспорт менән файҙаланғанда ҡағиҙәләрҙе боҙоу осраҡтарын иҫкәртеү саралары үткәрелә. Инспекцияла Баймаҡ районында ҡаргиҙәр 28 берәмек теркәлгән бөтәһе район буйынса инде. Шуларҙың әле мына тигаз моторҙары беҙҙең үтеп бөттөләр, өсәү генә үтмәне, уны по техническим и үҙҙәренең хужалары юҡ, шуны үткәрмәнеләр инде, өйҙәрендә юҡ. Былай шул ошо 27 единицаның берәмектең инде 23 үтте. И һәр береһендә удостоверениелары бар. Удостоверение тракторист машинасы А1 битендә категория. И свидетельство регистрацияға бар. Йылда улар үтеп торалар инде ошо хужалары үткәреп торалар ҡағиҙәләрҙе. Ну, требованиелар инде беҙҙең ошо ҡаргиҙәргә удостоверениелар булһын ҡулдарында. Потом свидетельство о регистрации булһын. И шулай уҡ тегасмотр үткән свидетельстволарға тейешне обязательно. Быйылғы йылда беҙҙең инспекция гостехнадзоры белән республиканан приказ булды. 14 январдан 15 февралгә тиктән 2019 йылда инде ҡаргиҙәр операция объявлять ителде инде. Шуның буйынса беҙ көндә эшләйбеҙ инде. Көндә аҙнаһына сығып, бөгөн тоже сығып эшләнек. 6 единица тикшердек ҡаргиҙәрҙе үҙебеҙҙең районда инде, район йөрөп. Былай, документтары нормально инде. Һуңғы йылдарда Баймаҡ районында, Баймаҡ ҡалаһында киң таралып башланалар. Һунарсылар өсөн, балыҡсылар өсөн уңайлы. Мин эш буйынса йөрөйөм инде был ҡаргиҙәр менән. Уның менән йөрөү өсөн праваға уҡырға кәрәк. Шуны йөрөргә ярамай. Бөгөн беҙҙең Гостехнадзор документтарыбыҙҙы ҡаранылар, тикшерҙеләр. Ғөмүмән һәйбәт техника, миңә оҡшай. Күңелһеҙ хәлдәрҙе булдырмау өсөн талаптарҙы теүәл башҡарып, йыл һайын техник күҙәтеү үткәрергә, уның менән йөрөү өсөн тейешле документтарҙы тәртиптә тотоу мөһим. Техникаһын теркәмәгән хужалар өсөн штраф та ҡаралған. Тимәк, был талаптарҙы ла ваҡытында башҡарып барыу ҙа төрлө күңелһеҙ осраҡтарҙан аралар. Раушания Рахимова, Хәйҙәр Көмөшбаев, Яңылыҡтар.